Asa hupasahat hami ma jo. Pinggan panungkunan. Iya. Santi. Pinggan putih. Iya, pinggan panungkunan. Mangarade ma hamu amang. Gabe amang, gabe. Ya, gabe ma tutu jala horas. Nga boi mulai amang. Na uli. Ompunta na parjolo martungkot hon siala gundi, adat na pinungka ni na parjolo ihuthononta di angka na parpudi na mandok. Sise mulai ni sungkun, sungkun mulai ni hata, i do na gabe marhata-hata. Dison amang suhut bolon nami, tangkas dibereng hami, dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan, pinggan na hot di hundulanna, na marisihon boras pir, ringgit sitio soara, suang songon i nang demban tia. Asa dia ma laklakna, dia ma na unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, tangkas ma damang marboaboa. Mauliate ma tutu di Amanta Debata, tangkas nunga hupasahat hami tu hamu nangkining parbue sakti ma goarna, sakti ma dingin ma antong, sakti ma togu. Dalan nami ma i manogu hamu tu pogu ni alaman nami apala di tingki on. Di ari na uli di bulan na denggan on. Tangkas jongjong do hami dison pomparan ni ompu nami Panjaitan si Lundu ni Pahu Raja Sijorat Paraliman. Mandok mauliate mamuji pasangaphon Ibana marhite tortor nami. Mardomu tusi ma amang, gokhon hami hamu asa tangkas antong patupa hamu na uli na denggan tu angka tingki na uli. Mangido ma hami tu hamu parjolo, i ma laklakna, i ma unokna, i ma hatana, tamba ni las dison antong resmi ma punguan nami on dipimpin pengurus na baru periode 2025, 28. I ma laklakna, i ma unokna, i ma hatana, i ma nidokna. Mauliate ma tutu, gabe jala horas. I ma tutu di siala pesta silas ni rohanta di apala sadari on bona taon punguan Panjaitan si Lundu ni Pahu Raja Sijorat Paraliman dohot boru se-Jabodetabek. Asa songon na nidok ni situatua ma amang, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma pangomoan. I ma tutu. Asa panti ma bulung sihala, tambor bulung ni ompuompu. Mangaramoti ma tutu di hita Amanta na martua Debata, manutur-nuturi ma sora ma uli ompu. I ma tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Sai sahat ma ulaonta on sian na mamuhai ro di na mangujungi annon, sahat ma hita tu panggabean jala horas-horas. I ma di hamu amang suhut nami, hot ma jo hamu di ingananmuna tangan marsomba, asa dibahen hami marhite uning-uningan ni na pinungka ni na parjolo, pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata, hot ma di ingananmuna be, unang pola ditortori. Mauliate. Gabe.